won't work. It won't work. So there are a lot of factors which we need to work on for us to achieve what we want to achieve as a country. The way things are moving now, it is moving at a very fast rate in a bad direction. Very soon, you'll see people dying in their homes because they will be failing to buy mealie meal. They will be failing to buy food to feed, or to feed them, or to feed their families. I was in Kalingalinga, Mutendele, Kamanga, and the surrounding area, just to interact with our mothers, grandmothers, grandfathers. I've been telling you, Bowman, we don't eat in the morning, we don't eat lunch, we only eat supper as a family because we have no food to manage 3 meals a day. And I was very shocked. Kamanga, it is less than 3 kilometers to State House. Kalingalinga is less than 1 kilometer to State House. What about my people in Bweengwa? What about my people in Kabushi? What about my people in Masaiti, Lufwanyama, Chililabombwe? How are they surviving? How are they surviving? So the issue is very serious, Zach. This issue is a very serious issue. The president talked about Pamela. But President Aliwa Mona Pamela, ka saladi, Pamela, akabunga. Efyo bale lyanomba abantu ni Pamela mumayanda. Na Pamela ine naikosa omutengo. Na Pamela naikosa omutengo. So for us, as a country, we need to work together, and we need to work together to uplift the living standards of the people. Where we have reached, Zach, it is beyond the UPND. Where we have reached is beyond the UPND. If we had the way, we would have formed a government of unity. We would have formed a coalition government, because it's beyond UPND. Where we have reached, it needs all of us to put our heads together and rescue Zambia. That's where, shawe ufunanise nabatashanga wamona mu shibi kabiri kaikulike nimbatasha president, because something good has happened. Okay, something good has happened. Okay, so economy ya Zambia bazakitailiwe, so ilefai kwa mano yonse pamo kuyaleta mano yonse pamo fyakumona to boma ni PFO boma ni fyatwafwe tafyatwafwe ifi fyakutwafwa kuleta abantu bonse pamo tubombele pamo chapwa Zambia no, politics ama politics kuyafunyapo kuyafunyapo ama politics apa tufikire te pama politics nga pama politics ndanalibye ba ba president at how the platform chite ngana ndama politics ngana the platform chite nama defense ya kubeba the platform chite ngana liba pele namba tema politics aya. This is life between the death, between this life between life and death. I mean, this is life and death. Okay, for people of Zambia. For some of us, we are grassroots politicians and we are facing the reality. Okay, abantu tabakwete fyakuli waba munano community tabakwete chache koba build mwero bare ndomba 2 kwacha 5 kwacha. Abantu bali 10 out depending on boma fena 50 kwacha 50 kwacha 50 kwacha. Waba mona 50 kwacha bale fwa. Ni shifintu bazaki na filubana. So we need all economists, accountants, engineers to come together and rescue Zambia. This time around, we don't need politics. Politics aside. And moreover, politics will, will start politics in 2025, 2026, when we'll start a fight of for removing the UPND from power. But this time, we need to help Mr. Hakainde Hichilema. You know, Mr. Hakainde Hichilema has never been in government. So most of the things which he's doing is by guesswork, okay? Or By being advised to the people who don't mean well. Okay? But if I go to President Hakainde Hichilema and I tell him, Mr. President, apa ifintu fyafika tafili bwino. Okay? Alamona ati okay, Boma nefyo alelanda nafikwata amano. But balya bakandile, balya bamona kwati Boma ninga aba pepi na ba president ninshi tabalye. Kwisa kuli ba president, awo ba president uyu ni PF, uyu uwafyelwe ku PF ni nani? No wafyalwa ku UPND ni nani? Ni nani uwafyalwa ku UPND no wafyalwa ku PF? Bonse tuli ma Zambians. Ine ba president nale supporta up to now President Lungu. He was once a member of UPND. Our acting president or vice president Lubinda, he was UPND. Okay? Nomba, if I can give respect to President Lungu, I give respect to President, to Vice President Lubinda. Finshi fingalekanya ukupela respect President Hakainde Hichilema where Zambians are concerned? Okay? So bakandile ebalalufya ba President Hakainde Hichilema. Bakandile bena bengi. Na mu UPN, na mu PF mu bali bakandile. Mu MMD mu bali bakandile. So you know how they behave. I know how they behave. I know how they behave, and they behave in the bad manner. Because, as a president, he's carrying the entire 17 million Zambians on his back. Okay? Bakandile bena balefwaya fye ukulya fye muli president. President awo uyu Bowman ngaisa strength yakwa Bowman ibonse ifwe tukaya 2 million kilometers away from the president. But what is Bowman bringing? Is he bringing positive or negative? No, he's bringing positive. Why not allowing Bowman to talk to the president? Why not allowing Bowman to talk to the president? Why not allowing Bowman to advise the president? There are a lot of people who are supposed to advise the president. But because of Wakandile, the president now is alone. The president is new in this game. Okay? He has never been a councillor, he has never been an MP, he has never been in government. So the president needed people who have been in government to advise him. To advise him. Those Nevers Mumbas and others, if they talk to the president, they're supposed to tell the president the truth. Okay? They're supposed to tell the president the truth. Not the things which we are seeing. We are seeing arrests. Some of these arrests, they are unnecessary arrests. Very unnecessary. Okay? But if there's someone who can tell the president that this, it is affecting this. When you arrest Bowman, for example, don't think that you are just arresting an individual, Bowman. No. Okay? When you're arresting Bowman, you're arresting Bowman's family, Bowman's extended family, Bowman's friends, Bowman's supporters, sympathizers. You're arresting them. So if, for example, you arrest 20 people, which means you have done an assault to yourself as a politician, because those people are closer to Bowman and many others, they'll start pointing fingers at you that he's a bad man. Sometimes the presidents, they don't even know what is going on in terms of the cards which these guys are playing. But they will give you an ugly picture for you to react in the bad manner. But when you sit and think and investigate this, then you say, my God, these people, they have misled me. Okay? Because the presidency, that the office of the president, is an institutional office. Okay? There are police involved, soldiers, Zambia Air Force, Zambia Army, ZNS, OP, and the way the system is, a president can interact with anyone. Okay? So that institutional office, it's not an easy thing for the president to run on his own. He needs people who can advise. That's why na mufyupo kabili tawaupapo wayamkupa. Bakakupisha muli bashibukombe, banabukombe bakakupisha umukashi obe, bakamyufye. Ndabakumufya bakamya ati iwe apa, for your marriage to succeed, not kukwata abana bankungulume, ukakwata abana obe abacita shani, abaupa, because ifyo bakulakweba fyakulaya mukukwafwa mu ng'anda, but bankungulume ifyo bakulakweba fyakulakisa subtract mu ng'anda. Eyapa tufikile. Bapresidenti abakubafwa bantu ababombapo mu government, abeshibe ificitika mu government, ebakwafwa ba president. Nga baya ku bantu abashabombapo mu government, bakula ama ideas ayakucita subtract kuli popularity yabo. Lelo nga mwatwala ba Hakainde Hichilema, ba president besu, ku bantu, abantu bakabakana. Why? Because ifintu ifili pa ground nefyo abantu nefyo balebeba ba president nafipusana, okay? Elo ba president balibeba ati awe, Zambians are docile, okay? Zambians are docile, so whatever things which was happening, balalaba bwangu. Mwamona, nabo Bazambia bali docile bakale, not abai these days. Mazambians abali docile bakale. Kuba docile na media ilepitana, so kuba docile fyabufi sana, fyabufi. That's why whatever things which ba president balandapo, nga balichilandilepo fye mu campaign, chilabwela baisha ati, "Oh, ba president mwalilanda ifi." Ninshi mwaisha ati, "Okay, abata bali docile, abana beshiba fyo balecita." So as a president, you're supposed to pull up your socks and make sure that you do things in the right way. As politicians, we use the police for no apparent reasons. So bapolisi abo mumona aba bapolisi limbi nabesa mukutwikata. Ine bapolisi banandi sana, nalibatemwa bafuna batemena bapolisi because babomba bapolisi professionally, because balishiba enchito yabo. Nomba kwaliba ba ma politicians abesa bamba okubomfya bapolisi. Nalifimonapo sana mu PF fyalecitika, mu UPND filecitika, mu MMD fyalecitika, nalefimona ine, okay? Bapolisi bali bafye bwino sana, but sometimes balababomfya fye kuma politicians, okay? Kubabomfya fye for no apparent reasons. Wamvwa fye president teshibe nokwishiba ku State House kwafumako, "Ochiteni so, oh, tuchite so." So uwalanda pali that particular time limbi ni private secretary to the president. Ba IG tabatumine bakateka ati, "Oh, ba private secretary nabanjebe fyasona." So no, ba IG bena balata shani, balata fye implement. Ni president teshibe nafyo nefilecitika. Lwe balyaipusha ba president ku State House, "What is this?" Balya bene abatumine phone bahamba nokuba president ati, "Ah, maybe the police, they have information about this, so tieni tubaleke bachite fo balechita." Ba president nga mwaingira mwemwe fyalamoneka that you are interfering in their works and this, but nabeshiba nabateya fye pola palya pene, nabateya pola palya pene. Bapolisi abene balebomba fye ifyabula n'okwishiba. So bapolisi ine nalibatemwa sana, nangu banjikate bapolisi ine tulaseka n'okuseka n'abapolisi, ukuseka fye bwino, because nalishiba ificitika mu system. Nalifishiba sana ificitika mu system. So bapolisi limo limo twile abakalipira n'okubakalipira bapolisi yo, bapolisi balecita ifi, bapolisi balecita ifi. Ninaabo batuma bapolisi teti bacita ifintu away from the constitution, teti, they can't. Ndakwaliba abantu abasambilila law sana bapolisi. Lwalwine fye bali ku training kuli lai, part of their subjects ni law, bafwile baishiba. Balya bene ba constable balya bafwile baishiba. Ndabali ku kamfinsa, part of the thing which babasambisha ni law, bafwile baishiba, you can do this, you can do this, you can do this, you can do this, you can do. Pani na polisi uwafuma fye kuli recruit lero naishiba criminal penal code, aliishiba, okay? Nolo alepera omulandu aleishiba akani ka obtaining, akani uyu ni obtaining, ah, iyi ni shishita cha bei uzata chani. Admission. You just pay admission fee, you go. So police are good people. Me, I respect police because they work under. Difficult conditions. They have a lot of challenges. So ba politicians, ama politicians ifwe nifwe tulenga ba police ukulacita ifintu fimbi ifya buwelewele. Elyo nga bacita ifya buwelewele, ishina lyonaikilamo lya bakapokola, not ilya ba politician. So ba politician ifwe tuleke ukubomfya ba police, tubaleke balebomba fye balingile ukubomba. Do you now agree what the Inspector General of Police was saying? He was telling you, the opposition leaders, to tone down. Are you going to tone down? So because ba police it is your tone no that is provocative. No, ba police tabalingile okweba opposition ati tone Tone down. Down. So ninshi nababeba kuli politician ati bebe fye. Okay, ba police ntito yabo kwishiba ati bushe abama opposition political parties, are they operating within the law? Are they operating within the law? At yes, they are operating within the law, leave them. It's not by police okweba ati imwe ma opposition mufire mulebomba, so mufire mule hawe. Bapolisi liliye office lyabwe se constitutional office, bena kwishiba bapera permit ba Lusambo ate okay, kukabushi ni pesa offside, security concern kukabushi ate awo kulifye bwino. Oli omuntu bali mutemwa sana kukabushi, bali mutemwa sana ku Munali, bali mutemwa sana ku Mpongwe na kuma site nangu ngafi nangu takuli bakapokola tapali fikachitika. So ifwe twalayako fye as a picture fe figure bakapokola oko bali. Oh, chapwa. Okay, nikusi balekwatira meeting yabo, balekwatira meeting pa Arakan Barrack pa side atano tetu bakwatire pali bebeni bafwaye venue imbi chapwa. Entito yabakapokola nefintu fikawama fye bwino bwino ape fintu isho mulelanda ati basana tone down. No bakapokola beshibe shani tone nga naibipa nangu taibipile? Because if we're in the political arena, there are a lot of activities which we do. Tulalanda efintu ifingine lero kuti nabashoba namushoba gari lero gari shani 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 maironkana kofesi kumia kwetakantamvye akeshiba to boma ali kwisa ali pa political platform. Okay, kuti nalanda pali ba UPND lero maironkana ku office kuli ba vice president tabakantamvye bakanje my son waisa walelanda shani mailo ati filafine nalandile bamayo funalelanda, but tefyo nakonka kuno, efyo nakonka kuno bamayo kulya market ku kwa John yali akulile ba vice president na no ba vice president Inonge nishite tumupelele abantu apafima market filepya nishite tumba abantu mwabakulirako fye bwino mwabatwala kulya kwine ko bakula kale ama shelters bambo kubomba ba Inonge balisa kula ama shelters ayasuma project yo bakwete isuma sana. Okay, so ilya project yakwete ba Inonge ndakuti baipikinga ba vice president Lutalo na Lumango to build up tuma markets along the highway. I can assure you that vile fyalepya ku John teti because yakaba ama market utusuma tuma market twako bafyatoke kamwapa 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 abantu baletantika mulya mwine, then bagreda fena okuntu ako bati balefuma okuya mukushita nabakwata space ama motorist they can park. Those are the things afo twingalana. So bakapokola aba bali babwino sana, bakapokola bali babwino sana, inali batemwa. Era oko napata nifo ama politicians tulabomfya bakapokola nero nawishiba ati apali ofondi bwamba okubomfya bakapokola. Ero bakapokola ababene aba tubomfya aba nga yafika ilye time yama elections nomba yafika ha efyo babutuka kuma politicians kubutuka kwati tabaishibenepo nokwishiba napo. Nomba finshi mwingala achitile efyo ero namukwata na chance ya kuba professional? Just be professional and do your work nicely. Ndabamyeba ifyakuchita muhanda batawo. We are not politicians us, we are professional officers. So efyo fyabakapokola. So ba IG teti bebe ati tone down, ba IG kula tobe ati guys tiyeni mukwate peace. Muma politics mwine. So ba IG, language yabo is a language of peace. Imwe tatulefwaya ulubuli, tulefwaya mulesoshanya bwino so that ndakupusana mwapusanina fye mwe bene muma manifesto yenu. Mwalanda ati ine manifesto yandi isuma, iwe manifesto yobe ibi. Kwasila.